Acu twalaḍ? Urgaɣ zun lliɣ d aqcic amecṭuḥ. Nniɣ-as i jeddi, a jeddi, imi ara yi-d-inin medden acu twalaḍ keččini, amek i ilaq ad sen-rreɣ? Ixemmem, ixemmem, yenna-d yewɛer. Yenna-d acu-t wexxam-nni Yerna ɣur-sen weqcic. Ferḥen at wexxam d ayen akken ur tettamneḍ ara. Yiwwas llan inebgawen. Baba-s n weqcic yewwi-d mmi-s akkagi ɣef yiɣil-is akken ad izux yis-s zdat inebgawen. Amezwaru i d-ineṭqen yenna-yas, aqcic-agi ad yuɣal d imtreffeh. Nnan-as akk ad iǧɛel Ṛebbi lbaraka deg wayla-k. Wis sin i d-ineṭqen, yenna-yas, aqcic-agi ad izeggir i lqum. Nnan-as akk ad ig Ṛebbi tḥedreḍ i lferḥ n warraw-ik. Wis tlata i d-ineṭqen, yenna-yas, twalaḍ tura, yerna ad immet. Ɣlin fell-as s iɛekkzan. Ffeɣ syagi tawenza taseṭṭaft, besmellah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Winna i s-yennan ad immet, d tidet i d-yenna. Sin-nni i s-yennan ad yuɣal d imtreffeh, ad izeggir i lqum, anwa yeẓran ma ur skiddiben ara kan? Imawlan n weqcic fkan-asen ddeɛwa lxir i widak-nni yeskiddiben ma yebɣa Ṛebbi, Winna i d-yennan tidet, ssufɣen-t-id syin a leḥkem n wesɣar. Tura keččini, nniɣ-as, nniɣ-as nekkini ur bɣiɣ ara ad skiddibeɣ, mi ur bɣiɣ ara ad ttewteɣ diɣen. Amek i ilaq ad sen-iniɣ? Yenna-d ha-t-a wamek ara sen-tiniḍ. Ini-asen, Aqcic-agi. Aqcic-agi.